Иһиллэр буолла дии. Үтүө кэһэнэн убастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо, сурутааччыларбыт. Өссө кыратык биир мүнүүтэ кэтэһэ түһүөххэйин. Алта буолара. Биир мүнүүтэ. Ровно алта буолла. Биир мүнүүтэ кэтэһиэххэйин, өссө дьоннор киирэллэрин. Уонна быһа биэриибитин саҕалыахпыт. Чөрө күндү быһа биэриибитин көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ манна редакциябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олорор улуустааҕы киин балыыһа кылаабынай бырааһа Николай Сергеевич Сивцев. Бүгүн биһиги Кинини кытта улууска доруобуйа харыстабылын тула кэпсэтиэхпит. Николай Сергеевич, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Чурапчы улууһун олохтоохторо, Чурапчы нэһилиэгин ыалдьыттара, биһиги бу хаҥа олохторо кытары Үчүгэй баайдык үлэлиибит. Бу быйыл толкуйдааммытыттан быһа биэриигэ тахсыахха диэн буолла. Онтон бу доруобуйа харыстабыла элбэх киһини санаатыгар санаатыгар туох баар интэриэһиргэтэр, элбэҕи биһиттэн ыйыталлар, биһиттэн бу быһа биэриигэ туох баар Эһиги ыйытыктаргытын барытын хоруйдуохпут, кэпсиэхпит балыыһа үлэтин туһунан. Бу Чурапчыбыт 375 сыл үбүлүөйдээх сылыгар дьэ наһаа да уһуннук кэтэспит балыыһабыт иккис уочарата быйыл тутуллан киириэхтээх. Бу балыыһабыт тутуллан бүтэрэ былаана диэн бу ахсынньы ый бүтүүтэ. Строителлэрбит үлэ-хамнас бөҕөлөрө, оттон таптаах погодабыт иһин үчүгэй, оттон дьон элбэх, билигин тутааччыларбыт 70 киһи объекка үлэлии сылдьар. Биһиги балыыһабыт барыта тус-туспа зданиеларынан, эргэ дьиэлэринэн, барыта аренда дьиэлэринэн быһыллан бөһүөлэги центрынан тус-туспа иһиттэргэ турар поликлиникабыт Макарова балыыһа олорор дьиэ аннытыгар арендованнайга турар, стоматологиябыт престиж здание иккис этээскэ баар, туохпут Насбанк диэтир детскай женскай консультациябыт, дневной стационарбыт, физиоотделениебыт диэн барыта тарҕам-тарҕам сыталлар. Дьэ биһи кэтиһиилээх балыыһабыт киирдэҕинэ барыта хомуллан биир миэстэтигэр балыыһа баар буолуоҕа. Противотуберкулезнай диспансер миэстэтигэр хаалыаҕа. Оттон нэһилиэнньэҕэ наһаа үчүгэй бу биир миэстэҕэ кэллилэр туох баар туһааннаах көмөнү барытын миэстэтигэр ылар буолуохтара. Стационарбыт, поликлиникабыт барыта. Инньэ диэн кэпсиир буоллахпына тупсаҕай көрүҥнээх, үчүгэй аныгылыы балыыһа буолуохтаах дизайнерскай решениета уже барыта оҥоһуллубута иһинээҕитэ сотору хааннара туруохтара, билигин коридордарынан кафельдарын уурбуттара, уотун, сантехникатын барытын вентиляциятын, итин тардан оҥоро сылдьаллар. Бу бастакы этээһигэ полностью улахан киһи поликлиниката буолар. Иккис этээспитигэр биһиэхэ киириэҕэ детская консультация, стоматология, дневной стационар, физиоотделение. Үһүс этээскэ сытар балыыһа терапия отделениета буолар, үс куойкалаах буолуоҕа уонна бу бэтэрээҥҥи крылотугар саҥа өттүтүгэр женская консультация үчүгэй диэҥҥэ куомут олоруохтара. Проект быһыытынан Сантиҥҥа барытыгар эппиэттиир, толору хааччыллыылаах сырдык ыраас балыыһа тутуллан киирэрин биһи бэйэттэн даҕаны нэһилиэнньэ да наһаа кэтэһэр. Бу балыыһабытыгар иннитигэр сквердаах буолар. Ол скверыгар биһиги балыыһа үлэһиттэрэ Бары биир санаанан киирэммит, харчы хомуйаммыт, биһи бэтэрээннэрбит, өр сылларга үлэлээбит бэтэрээннэрбит эмиэ бары бэйэлэрин тустаах көмөлөрүн киллэрэннэр, спонсордарбыт хайааннар биһиги луохтуур Сокольниковпыт бу скверигэр ортотугар дьэ боруонса бүүстэ дьэлбэйэн туруоҕа. Ону сылтааммыт биһиги бу пятницаҕа балыыһа үлэһиттэрэ концерт тэрийэн эрэбит. Үчүгэй баҕайы выставкалаах буолуоҕа. Ол выставкатыгар биһи үлэһиттэрбит дьэ талба талааннара барыта оҥоһуктарын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарыахтара уонна кэлбит дьоҥҥо благотворительно выставка продажа арааһынай астар диэн дары природы барыанньа, туох хаас диэбит курдук култуураҕа. Ол киирбит үп-харчы концертан барыта благотворительноска барар. Именно ол сквербытыгар турар бүүспүтүгэр барыаҕа уонна биһиги балыыһабыт 2 сылынан Сокольников 150 сааһын туолар юбилейа, уонна балыыһа тэриллибитэ 125 сыла буолар. Ол онно дьэ бэтэрээн үлэһиттэрбитин туох баар заслуженнайдарбытын, ким хаһан үлэлээбитин туһунан үчүгэй баҕайы доска почета оҥоруохтаахпыт. Ол бу проегын оҥороругар киирбит үп-харчы барыаҕа, 2 сыл түргэн баҕайытык ааһыаҕа, дьэ бэлэмнэнии бөҕө, үлэ бөҕө буолуоҕа. Дьэ юбилейдаах албытыгар балыыһа киирэрбит наһаа үөрүүлээх. Бу балыыһабытыгар ити поликлиника да барыта, барыта киириэҕэ уонна хозяйственный блок диэн кэннитигэр биир этээстээх здание баар. Ол зданиеҕа МРТ диэн туох баар бу илин эҥэр улуустарыгар туох оборудование кэлиэҕэ, бастакытын кэлэр. Эрдэ МРТ Дьокуускайга эрэ буолар буоллаҕына, дьэ, республика оройуоннарга бастакытын Чурапчыга МРТ оборудование кэлиэ. Уонна ол зданиеҕа станция скорой помощи баар буолар, отдельнай бокстаах, суһал көмө массыынатын миэстэтигэр турар буолар. Вызов буоллаҕына сразу алаас гаражтан автоматическай воротун арыйда уонна киһи дьоммутугар-сэргэбитигэр сразу тиийэн миэстэтигэр суһал көмөнү оҥорор буолбуттар. Бу МРТ оборудованиетын кэпсиир буоллахпытына, ити оборудование 100 мөлүйүөннээх, подрядчик Адгезия Пульс диэн торговай дому кытары уже полностью 100% төлөөн турар МРТ оборудование Германияттан кэлэр. Биһиэхэ билигин уже ааспыт четвергэ климатическай установката кэлбитэ. Бу дьиэтин стройготовноһа полностью бүтэрдэхтэринэ, бу аҕыйах күнүнэн Москваттан монтажниктар, Хабаровскайтан монтажниктар кэлэннэр биир ый устатыгар уже үлэҕэ уже киллэриэхтээхтэр. Бу климатическай установката турбутун кэнниттэн бу эмиэ айаннаан иһэр МРТ бэйэтин түһэрэр улахан основной туга кэлиэхтээх. Инньэ гынан дьэ наһаа кэтэспит, наһаа баҕарбыт, туруорсубут балыыһабыт дьэ үлэҕэ киирэрэ сити киириэх, обязательно киириэҕэ. Бу стройка Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич быһа хонтуруоллуур, хас биирдии тугун барытын көрө олороллор, правительство да буоллун, министерство да буоллун. Бу кэлин сылларга уопсайынан биһиги правительствобыт медицинаҕа улахан болҕомтотун уурда. Биһиги курдук балыыһалар бу Ытык Күөлгэ быйыл бу уже тутуллан бүттэ. КТ-тын оборудованиета кэлэн установкаланан бэстилиэнэ штрихтар буола турар уонна эмиэ сотору арыллыахтаах. Кинилэр олох стройготовностара уже почти 100% олороллор. Сотору сотору эмиэ арыллаллар. Инньэ гынан бу быйыл аҥардас Муомаҕа, Уус Майаҕа, былырыын Бүлүүгэ үчүгэй баайынньык объектар киирбиттэрэ. Элбэх үп-харчы бу Владимир Владимирович Путин здравоохранение диэн национальный проект чэрчитинэн федеральнай харчынан барыта тутулла турар объектар буолаллар. Ону таһынан биһиги оройуоммутугар быйыл Арыылаах Нэһилиэгэр модульнай врачебнай буолга тутуллубута. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйбыппыт. Иннибин ыҥырыылаахтарга абыыс саҥа толору харчылыылаах балыыһа. Февраль ыйга Балаҕан нэһилиэгэр эмиэ саҥа балыыһаны арыйбыппыт. Түмүк эмиэ врачебнай амбулатория 150 квадраттаах. Дьэ уонна ити балыыһалар тутууларынан кэпсиир буоллахпытына биһиэхэ бу кэлэр дьаһалларга эмиэ үбүлээһин көрүллүөҕэ, туруорсуу бөҕөтүн оҥоробут. Бу Хаччы эбии бу сылга эбии көрүллэр буоллаҕына, Хоптоҕо нэһилиэгэр балыыһа тутуллара былааннана турар. Подготовительнай үлэтэ, стройплощадката, отсыпката, технологическое присоединение, ШКХ уот диэн барыта уже ылыллан турар. Ону таһынан Хатылы бөһүөлэгэр, Кутаанах бөһүөлэгэр Бүлүүгэ 45 сылларга эмиэ туруорсабыт, былааҥҥа киллэттэрэргэ үлэлэһэбит. Күүскэ бу дьиэлэрбит уоттарбыт барыта хаарбах туруктаахтар, аварийнай диэн экспертизата заключениелаах. Инньэ гынан биһи ол экспертизабытын туппуппутунан министерство ыытар олох хас биирдии мунньахха барытын туруорсаммыт биһи материально-техническэй база тупсарыгар күүстээх үлэни ыыта сылдьабыт. Оттон Саамайтан интириэһиргиир боппуруос медицинские кадры хас биирдии бөһүөлэккэ хомойуох иһин оттон эдэр оҕолор тыаҕа олох кэлиэхтэрин баҕарбаттар. Ити Дьокуускайга оттон ынырыктаах элбэх Кииннэр улахан кииннэр арылла тураллар. Бу кардиососудистая центрга дьэ бу аҕыйах күнүнэн онкологическай диспансер улахан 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 мощностях эмиэ киин буолуоҕа арыллыаҕа. Инньэ гынан уопсайынан республика үрдүнэн быраас быраас өттүнэн хааччыллыы 70 бырыһыана тэҥнэһэр. Ону холоотохпуна өттүсү биһиги оройуоммутугар бырааһынан биһиги Чурапчыбыт нэһилиэгэ почти 100% хааччыллыылаах олорор. Ону кэпсиир буоллахпын билигин суох бырааспыт диэн кардиолог, ол кардиологпыт баар, поход олорор оҕолонон, декрете итилик поход бүттэҕинэ тахсыаҕа, хайаан даҕаны кардиологпыт үлэлиэҕэ. Быйыл биһиэхэ земскэй программанан кэллэ нарколог быраас, биһиэхэ кэллэ педиатр быраас уонна гинеколог быраас. Уонна акушер-гинеколог диэн эттим дии. Түөрт быраас Чурапчы иһэр кэллэ. Инньэ гынан биһиги нэһилиэк оҕобут ахсаана элбээммит Чурапчы иһигэр эбии бэһис педиатрическай учаастак арыйдыбыт уонна фельдшер эбэммит кабинет неотложной педиатрии арыйдыбыт. Ол иһин билигин оҕолор көрдөрө кэллэхтэринэ даже бу ОРВИ бүгүн саамай пик эпидемията кэллэхпинэ хаан да уочарат буолуох буоларын курдук ситиһэр гына үлэни хамнаһы оҥоро сылдьабыт. Бу дьоҥҥо табыгастаах буоллун диэн саҥа графикпыт киэһэ алтаҕа дылы педиатрдар үлэлииллэр. Үлэ чааһын да кэнниттэн кэлэн көрдөрүөхпүт. Биир участковай педиатр обязательно киэһэ алтаҕа дылы олорор буолуоҕа. Биһиги дьэ уоппускаларын иһин тыыраммыт эһиги ыалга бу быраастарбыт постоянно миэстэлэрэр баар дьон толуонугар тиксэр гына үлэни-хамнаһы ыытабыт. Терапевтарбыт билигин толоруллар. Чурапчы иһигэр терапевтическай учаастак баар, профилактическай кабинет. Эмиэ окулиспыт баар, дьэ окулиспыт үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьар. Бу быйыл биһиэхэ выездной эпэрээссийэлэр буоллулар, кэлэннэр. Инньэ гынан 80-тан тахса биһиги кырдьаҕастарбыт харахтарыгар бу катаракта Аҕа элбэх эпэрээссийэ оҥоһулунна, кырдьаҕастар наһаа махтаналлар, үөрэллэр, миэстэтигэр кэлэннэр маннык көмөнү ыланнар. Бу пандемия буолбутугар эпидемия бириэмэтигэр инник үлэ тохтообута. Урукку сылларга инник сылга биирдэ кэлэн Дьэ быйыл эрдэттэн үллэһэммит, быйыл иккитэ кэлэн бардылар, инньэ гынан аҕабыттан тахса кырдьаҕаспыт бары харахтара сырдаан дьэ үчүгэй Үчүгэй көмөнү ханна даҕаны куоракка баран анньыһан, уочараттаан иһин буолбакка Ону биһиги үлэ-хамнас өттүнэн кэпсиир буоллахпытына, хирург быраастарбытыгар саҥа методиканан лапароскопическай эпэрээссийэ диэн лапароскопическай диэн дьон, дьон истэригэр хааны боростуойдук лазерынан эпэрээссийэ үөстээҕин быстарабыт диэн кэпсииллэр. Ол урут-уруккаттан медцентрга улахан кииннэммит балыыһаларга оҥороллор этэ. Биһи оннук оборудование ыламмыт, ааспыт нэдиэлэҕэ Министерство здравоохранения главный хирурга Игнатий Василий Петрович кэлэн мастер-класс көрдөрдө, быраастарбытын бу технологияны оҥорорго көрдөрдө, бэйэлэри оҥордулар. Оттон бэйэлэрэ постоянно аһаҕастык эттэххэ миини достугунаан ынан барамта хайтан оҥорор дии. Билигин лапароскопияҕыттан үс дырка сантиметрдаах дырканан киирэннэр, видеокамеранан көрөн тураннар, аныгы инструменнарынан хаана суох ити үөстааһын быһарга ситистилэр. Дьоннор оттон киһи бөҕө суруттарда, кэлэн миэстэтигэр бырастыыллыы бириэмэтэ тем более Биһи быраастарбыт үчүгэй баалар, эдэрдэр, хирургтарбыт. Ити быраастарбытын травматолог үөрэҕэр дополнительно үөрэттэрэ сылдьабыт. Инньэ гынан дьэ эбии инструмент, расходный материал ыллахпытына миэстэтигэр туох баар эпэрээссийэни оҥорор Мин бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпын, бэйэм Чурапчыбын, Мугудайтан төрүттээхпин, оскуоланы манна бүтэрбитим, үөрэхпин бүтэрэн бараммын 2002 сыллаахтан 2012 сыллаахха хирург бырааһынан үлэлээбитим. Онтон Үөһээ Бүлүүгэ тиийэммин хирургия сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим. Бу курдук маннык балыыһа оруобуна киирбитэ үлэлиир кэммэр уонна эмиэ үөрүү-көтүү диэн саҥа боруонна үлэлээһин буолбута. Ити же кэпсиир хирургия туһунан кэпсиир буоллахпына дьэ бу иэччэхтэрэ тостубут аарыма кырдьаҕастарбытын билигин уже миэстэтигэр эпэрээссийэлээммит атахтара туруоруммут уже эпэрээссийэ туран хаалан баран Урут урукку сылларга инник технологиялар суох этилэр. Иэччэҕэ тостубут киһи уже сытан инбэлиит үлэтигэр эрэ барар этэ. Билигин бу кып-кыракый сантиметровай разреһынан иэччэҕэ гамма-штыктын инструмент туруорабыт. Туруораммыт ыарыһахпыт бескровно, малоинвазивно эпэрээссийэнэн сөптөөх көмөнү миэстэтигэр ыларбыт. Ону таһынан илии-атах тостуулары бары да эрдэ Майаҕа, Дьокуускайга бара турар буоллаҕына, билигин миэстэтигэр Уонна быраастарбыт туһунан кэпсээтим. Оттон конечно, хомойуох иһин, эдэр специалистэр кэлбэттэрэ куһаҕан. Биһиги быйыл Целевойга анньыһаммыт 10 студент үрдүк үөрэххэ киирдэ, биир аатыттан. Инньэ гынан бу алта студент мединститутка лечебное дела киирдэ, биир икки оҕо педиатрия киирдэ, биир оҕо стоматология киирдэ үөрэххэ киирдэ. Ону таһынан Москва Сеченова, Томскайга, Благовещенскайга уонна Хабаровскайга сөп буолаллар. Инньэ гынан алта сылынан бу оҕолорбут бэйэбит өттүнэн быраас буолан кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Николай Сергеевич махтал. Бу манна сразу ыйытан биһиэххэ дии целевой туһунан. Онно вопрос киирбитэ. Целевойунан оҕолору үөрэттэрэргэ холобура оҕом целевойунан үөрэнэ барыан баҕарар буоллаҕына медицина өттүнэн тугу гынаммый диэн, ханна тиийэбиний, хайдах обращайся гынаммый диэн. Самое главное, оҕолорбут үөрэхтэрэ үчүгэй буолан профориентацияны ааһаннар бэйэлэрэ медицина үлэтигэр үөрэҕэр барабын диэн хананнахтарына биһиэхэ быһаччы кэлэллэр, отдел кадров кэлэллэр, ол кэлэн бараннар биһини кытары үс өрүттээх договор түһэрсэбит. Чурапчы улууһун кытары, Министерство здравоохранениены кытары уонна Министерство образования кытары. Ол договор түһэрсэн бараннар, ол истэригэр эмиэ куонкурстаһаллар. Быйыл биир миэстэҕэ лечебный дьыала киирэргэ 5 оҕо куонкурстаспыт. Ону көрөннөр оттон арыый үрдүк бааллаах оҕолор бу миэстэҕэ хапсаннар үөрэххэ киирбиттэрэ. Билигин турукка кэпсиир буоллахпына, 27 оҕо бу маннык биһиги оройуоммутунан целевой миэстэҕэ үөрэнэр дьон. Уол аата эһиил биһиэхэ икки оҕо бүтэрэн кэлиэхтээх. Быйыл бу үс оҕо бүтэрэн кэлбитэ, онтон эһиил эмиэ икки оҕо баар, эбиллэн эбиллэн бүтэрдээх. Ону таһынан 16 студент целевойунан биһиэхэ орто үөрэххэ сылдьар Чурапчыга. Үөрэхтээһин туһунан кэпсиир буоллахпытына, былырыын биһиэхэ Дьокуускайдааҕы базовый медицинскэй колледж филиала арыллыбыта. Ол филиалыгар былырыын 15 сиэстэрэ, 15 фельдшер үөрэххэ киирбиттэрэ. Аны быйыл биһиги наборбут 25 оҕону фельдшердыыбыт. Бу эһиил ити 15 сиэстэрэ уже бүтэрэ. Ити сиэстэрэлэрбит барыта бэйэбит да үлэлии сылдьар санитарочкаларбыт, прочие медперсоналлары бары киирэннэр үөрэнэ сылдьаллар. Оннуттан боростуойдук эттэххэ, смена поколений буолан эрэр. Кырдьаҕастарбыт биир пенсионный возрастара кэлэн инде тохтууллар, ону дьэ бу үөрэнэн бүтэрбит оҕолорбут солбуйар оҕолорбут дьэ бу бэйэбит миэстэбитигэр үөрэттэр. Фельдшердэр наһаа наадалар тиийбэттэр. Хас биирдии бөһүөлэккэ наадалар билигин фельдшер Сылаҥҥа уһук, Хайахсыкка уһук. Билигин чэ быйыл земскэй программанан биһиэхэ Хатылыга быраас кэллэ. Хатылыга быраас кэллэ, фельдшер кэллэ, Чакырга эмиэ фельдшер кэллэ, акушерка кэллэ, Хадаарга быйыл сиэстэрэ эбии кэллэ, Мугудайга фельдшер кэлбитэ, Төлөйгө кэлбитэ. Атын как бы көрдөххө специалист суох курдук дииллэр даҕаны бааллар. Гынан баран уоппускаҕа барыы диэн баар буолбут. Биир хас биирдии киһи биир анньыныахтаах. Ону туохтара ол биир фельдшерскай-акушерскай пууҥҥа биир оҕото фельдшер буолар. Ол фельдшер уоппускаҕа барар түбэлтэтигэр нэһилиэнньэ кыһалҕа баарын көрсөр. Оттон биһиги көрөммүт таһынааҕы бөһүөлэктэриттэн выездной курдук үлэни-хамнаһы бытаатыыбыт. Тиийэннэр син биир дьон медицинскэй көмө көмө хайаан да ылыахтаах диэммит. Быйыл сыламмытыгар бырааспыт Александра Максимовна диэн тахсан полгода кэнниттэн тахсан сүүрбэти үлэтин саҕалаабыта. Сылаҥҥа общий круглосуточный стационар арыйбыппыт, хомуйуоҕун уоппуска кэнниттэн тахсан баран бырааспыт үлэлээбэппин диэн кэстэ. Үлэлээбэппин диэн кэстэ дьэ ол туох өрүттээҕий диэтэххэ социальнай пособиелар ылыылара үрдүк эбит сөп элбэх оҕолоохторго. Инньэ гынан хамнаһын хаҕаччы социальнай пособие ылан ылар буолан ылсыһыыгар олорбут. Итинник өрүттэр эмиэ бааллар эбит. Сыламмыт туһунан кэпсиир буоллахпытына сыламмытыгар үчүгэй медицинскэй кылаастаахпыт. Ынырык элбэх оҕо онтон бүтэрэн сыл аайы үөрэххэ киирэр. Гынан баран дьэ хомойуох иһин дойдуларыгар эргиллэн кэлэн үлэлиир оҕо аҕыйах. Төрөппүттэрбит патриотическайдара кэпсэтэннэр бэйэлэрин оҕолорун дойдубутугар кэлэн эргийин диэн үлэлэтэллэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Ону биһиги бэйэбит дьоҕуларбытын кэлбэтиннэр диэн агитациялар буоллахпына кэлэн биһиэхэ үлэлиэ. Ити целевойга эмиэ сыһыаннаах боппуруос киирбит эһэ. Улууска билигин саамай актуальнай медицинскэй идэ ханныгый? Самый, самый востребованный. Ага. Самый востребованный терапевт. Терапевт быраас. Терапевт быраас самый востребованный, но терапевт отун самый элбэх үлэлээх. Киһини көрсөр, хаан бастыгыны киһини көрсөр терапевт быраас. Махтал ыйытыыларга киириэххэ. Бастакынан биһиэхэ маннык диэн интэриэһиргээн дьоннор ыйыппыттара. Права ыларга медосмотр толору барар кыаллар буолла дуо диэн Чурапчыга. Бу нарколог быраас март ыйга үлэҕэ кэлбитэ. Психиатр нарколог этэ буолла. Психиатр көрөр бырааба сертификата суох буолан биһиги бу үөрэттэрдибит. Үөрэттэрэммит инньэ гынан толору көрөр бырааптанныбыт. Ол таһынан бу сокуоҥҥа уларыйыы киирбитигэр аны клиническэй психолог диэн ирдэнэр буолбута үһү. Ону бэйэбитигэр үлэлии сылдьар тиэстэрэбит үрдүк үөрэхтээх психологтаах эбит. Ол үрдүк үөрэхтээх психологпытын Сахая Дмитриевна Пудова диэни Санкт-Петербурга кэтэхтэн үөрэтэммит клиническэй психолог дипломун үөрэнэн ылла. Дьэ билигин бу уже бу нэдиэлэттэн уже саҕаламмыт сааҕа массыына ыытарга управлениеҕа уже ити справкаларын уже биэрэн Аны быһаччы эттэххэ ити элбэх баҕайы программа уларыйан киирдэ иннинэ клиническэй психологпыт аккредитациятын бүгүн барытын киллэрэммит биһиги киллэрбит докумуоннарбыт сразу быһалыы Росгвардияҕа тиийэллэр. Биһиги туох баар лицензиятын барытын ыллыбыт, көрөн быраактанныбыт. Аны тарифпыт биһи Дьокуускай куораттан быдан чэпчэки таҕыста. Дьокуускай куоракка клиническэй психологка кэҥээ тыынча көрдөрөр буоллахтар биһи тарифпытына тыынча. Инньэ гынан бу эрэй муҥ бөҕө көрбүттэрэ бу хаас психиатр бырааспыт суох буолан Дьокуускайтан Дьокуускай республиканскай наркологическай диспансертан иккилии күнүнэн кэлэннэр выездной өрөбүллэр бириэмэлэри көрө сылдьыбыттара, сүүһүнэн киһи көрдөрбүтэ, оннук практиканы ыыппыппыт, оттон билигин уже миэстэтигэр буолабыт. Дьэ, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, бу үөрүүлээх холун дии саныыбын. Мантан ыла саа көҥүлүн ыларга, права туттарарга, бу бэйэбитигэр, миэстэтигэр Дьокуускайтан чэпчэки тарифка көрдөрөн справка ылар кыахтанаҕыт. Салгыы саамай дьон ыйытар боппуруостара стоматология. Стоматологияҕа сыһыаннаах боппуруостар киирбиттэрэ. Билигин стоматологиялар ханна көрө олороллоруй, хас быраас баарый, уонна талон ылыахха сөп дуо диэн. Бастаан бастаан ити боппуруостар. Сөп. Билигин стоматологиябыт арендованный дьиэ престиж здание Кисневскэ баар. Билигин икки быраастаахпыт, биир бырааспыт пока отпускаҕа. Инньэ гынан соҕотох быраас оройуон үрдүнэн биир соҕотох быраастаах буоламмыт острай острайгар эрэ олороллор. То есть киһи ыарыйдаҕына кырдьыктаатаҕына анаалыс сылдьалаан, эмп-тутаан сылдьыбыт киһи куурарга инньэ гынан лечениеҕа постистотолон диэтэххэ олоробут. Хомойуох иһин, билиҥҥи бүтэрбит стоматолог быраастар бары чааһынай өттүгэр көһөн бардылар. Аас биэс быраастаах буоллахпытына биир бырааспыт сылдьан суурайан барбыта, биир бырааспыт бэйэтэ чааһынай төрүппүт арыллыбыта, биирбит куттанан Боростуойдук эттэххэ, быраас акылаатынааҕар элбэх хамнастаах буоланнар ким да бюджетнай тэрилтэҕэ үлэлиэн баҕарбат буолбут. Распределение буолбута араас быйылгы бүтэрбит оҕолортон, ону бүтэрбит оҕолортон бары оройуоннартан кэлбит главнай быраастар баҕалаах стоматологтар диэн илиилэрин уна олороллор. Маннык кэллэххитинэ дьиэ толору хааччыллыылаах дьиэ биэрэбит, 100% арендатын барытын төлүүбүт, оҕолорбутун кэллэхпитин трудоустроили гынабыт, тылбаа преференция барытын оҥоробут диэн көрдүү сырдахтарына, бу бүтэрбит оҕолорбут бары Дьокуускайга платнай клиникаларга киирэбит диэн договордаһан, ким даҕаны государственнай тэрилтэҕэ барбат дьэ Оттон холобур саҥа балыыһабыт үлэҕэ киирдэҕинэ стоматология онно көһөр диэн Онно бырааһынан хааччыллар дуу? Биһиги земскэй программанан Ити биллэриилэрбитин ыыта олоробут. Бу бүтэрбит оҕолор баҕалаахтарга баар вакансиялары Работа России сайтыгар, Минздравы сайтыгар, бэйэбит сайтыгар барыта көстөн турар. Даже атын регионтан кэлэр стоматолог баар буолла үөрүүнэн ылабыт, үлэ биэрэбит. Так, салгыы Кытаанах нэһилиэгиттэн боппуруос киирбитэ. Кытаанахха балыыһабыт сабыллан иккис нэдиэлэбитин эмчитэ суох олоробут. Баар үлэһиттэр уоппускаҕа барбыттара диэн. Үлэһиттэр уочаратынан уоппускаҕа баралларын курдук тоҕо дьаһайбатыларый? Эрдэттэн барытын толкуйдаан быһаарыахтаах этилэр. Хаһан эмчит баар буоларый диэн. Кытаанахпыт бырааһа быйылытын хайын кэлэн баран уурайабын диэн атын оройуоҥҥа бараары гыммытын биһиги көрдөһөммүт аны Чурапчы нэһилиэгэр хааллардыбыт. Инньэ гынан оҕото биэссэр хаалбыта. Ата ол биэссэрбит киһи биир киһи буолла, иһин биир уоппускалаах. Инньэ гынан иһин биир положение уоппуската барар. Аны Иэстэрэтэ оһоҕо хаалар түбэлтэтигэр аны кини көрөр бырааба суох. Иэстэрэ аны процедура эрэ диэбит. Инньэ гынан иккиэннэрэ уоппускаҕа хаалан хомойуох пока көрөр киһибит суох. Бу понедельникка Кытаанахха Флюмам диэн выездной автобуспут тиийиэхтээх буоланна иккитин отпустаатыбыт. Отпускаттан инньэ гынан дьоннору бэйэлэрэ аҥараннар көрүөхпүт. Онтон бу Чурапчы баар участоктарыттан биһиги быраастарбытыгар уже ааспыт нэдиэлэ улахан мунньахтарыттан биллэрэммит бырааһа суох нэһилиэктэргэ выезд буолла. Нэдиэлэҕэ биирдэ-иккитэ хайаан даҕаны мантан Чурапчыттан участковай быраас тиийэн көрүөҕэ. Уонна тиэстэрэтэ, уже миэстэтигэр баар тиэстэрэ тахсан ото процедура биэрэр. Махтал. Көрөөччүлэрбит бу звук кровати киһиллэр диэбиттэр. Онно доргуччу хаҥарар улаханнык. Так, салгыы Микрофон оһох этэ. Салгыы туох боппуруос ити флюорография массыыната нэһилиэктэри кэрийэн миэстэтигэр тиийэн үлэлээтэ дии. Ол туһунан кыратык сырдатаҕын дуо? Сол общинан материально-техническэй базаҕа техника өттүнэн кэпсиир буоллахпытына, бу үрдэ биир сыллаахха биһиэхэ КАМАЗ диэн передвижной комплекс биэрбиттэрэ. Ол онон тахсан нэһилиэктэргиттэн специальнай бригадалар тахсаннар көрөллөр, истэллэр. Бу туох үрдэ биир сыллаахха икки УАЗик массыына бэриллибитэ. Үрдэ үрдэ биир сыллаахха, үрдэ икки сыллаахха биһиэхэ икки фермер биэрбиттэрэ уонна өссө биир туох охотник массыына биэрбиттэрэ. Быйыл биһиэхэ икки врачебнай амбулаторияҕа Мындаҕаайыга уонна Чыаппараҕа абыс-саҥа скорай массыынаны биэрдилэр. Бу аҕыйах хонуктааҕыта реанимобиль массыына күлүүһүн туппуппут уонна биир үөрүүлээх быһыыга-майгыгаттан биһиэхэ флюмам диэн флюорография уонна маммография түһэрэр комплексын биэрбиттэр. Ол оннук комплекс икки эрэ оройуоҥҥа баар, Аммаҕа уонна Чурапчыга. Бу массыынанан биһиги нэһилиэктэрбитин кэрийэммит дьоннорбутун флюорография, маммография миэстэтигэр түһэрэ сылдьабыт. Бу ылыахпытыттан ыла суол баар эрдэҕинэ элбэх нэһилиэктэрбитин почти барытын кэрийдибит. Болтоҥону, Одьулууну, Хатылыны, Мугудайы, Төлөйү ырыттыбыт, Дириҥҥэ сылдьыбыппыт, Алаҕарга сылдьыбыппыт. Бүгүн баран Мындаҕаайга сырытта. Мындаҕаайга сырытта, бүгүн Мындаҕаайга тиийбиппит. 105 киһи түспүт. Сылаҥҥа ааспыкка ыыппыппытын икки күнү быһа үлэлээбитэ. Сылаҥҥа хомойуох иһин туох баар түбүкүлэһин ыдьыы киһини булуллубута. Гынан баран ол киһи СВО-ҕа барааччы куоракка олорор манна пропискалаах киһи ыалдьыбыт. Ол обследование түмүгэр булуллар. Бу аппарааппыт Аныгы үчүгэй баҕайы саҥа саҥа технологияны оҥорбут флюорограф туга рентген дозата олох кып-кыракый уонна изображениета наһаа үчүгэй, чуолкай. Инньэ гынан тыҥаҕа баар туох баар воспалительные изменениелар, туох эрэ ураты баар буоллаҕына сразу көрөбүт. Сразу көрөбүт уонна бэйэбитин да обследование оҥоробут. Уонна ол онтон хайааммыт дьэ бу флюорография хаамыы үчүгэйэ диэнтэн бу түбүркүлүөһү уонна рак легкого хаамыы профилактически көрдөрөр. Дьоннор оттон флюорография диэни просто аахайбаттар гынан ити хаамыы бастакы метод буолар. Ити ыарыылары сэрэтэргэ. Билигин Холобура, ол нэһилиэк ити массыына тиийэр диэн онно тиийэммин флюорографияҕа түһэбин, онно түмүгүн сразу ылабын диэн. Ол сразу ылбаппыт, тоойдоргор барыта ноутбугар изображениета боростуойдук эттэххэ накопись гынар. Накопись гынар, накопись гыммытын кэннэ кэлэн бу манна быраас арыйар, снимоктарын арыйан баран заключениетын биэрэр. Ити туохпут бүтүннүү Архимед диэн программаҕа киирэр, уже барыта цифровизация буолла. Инньэ гынан ханнык баҕарар быраас бэйэтин кабинетыттан көрөн эйигин булан ыллаҕына этиэххэ дьэ Мугудайга кэллэ, Мугудай бырааһа эн снимоккын сразу көрөр. Уже уже уопсай Баазаҕа киирэр уопсай баазаҕа уопсай баазаҕа республика баазатыгар киирэн хаалар. Ханнык баҕар муннукка олорор быраас эн снимоккын арыйан бэйэтэ көрүөн сөп. Оччоҕуна түмүктэрин иһин биир манна кэлэн туруоттараллар да? Атын санитарнай книжкаҕа норма диэн манна чорупча туруоттараллар или медсмотр барааттахтарын туруоран биэрэр буолла дии. Сөп. А так ол түмүгүн уже бырааскыттан ыйыттан билиэххин сөп. Или телефонунан биэхэ диэн кэллэххитинэ буламмыт ону Миэстэтээҥи фельдшер, быраас көрөн ол түмүгүн эһиэхэ этиэхтэрин Махтал. Биир интэриэһинэй боппуруос киирбитэ бу Чурапчыбыт киинигэр морг тутулла сылдьар дии. Ол тутуута хайдах баран иһэрий, хаһан үлэҕэ киириэҕэй уонна онно үлэлиир исписэлиис көһүннэ дуо дии. Ону этэр буоллахпытын ити государственнай контрагы ОУ «Основа» диэн былырыын сайын ылбыта гынан баран кыайан ити контрагын исполняйдаабакка сылдьар. Дьиэтин-уотун тутан бүтэрдэ гынан баран иһигэр холодильниктаах буолуохтаах туруктара хранение гынар. Ол холодильниктарын кыайан оҕолуттан атлаһан аҕалбакка биһиэхэ дьиэтин полностью туттара илик. Ол секционнай столун, иһинээҕи оборудованиетын барытын эмиэ полностью туттарыахтаах. Ити дьиэ уже полностью стройготовнаһа барыта 90% бэлэм турар, аҥардас туга эрэ ол холодильнига кэлбэккэ турар буолан кыайан туппакка олоробут. Үлэһитин туһунан кэпсиир буоллахпына, Анатолий Геннадьевич Слепцов диэн Тааттаттан биһиэхэ көһөн кэлиэхтээх этэ, гынан баран кэккэ биричиининэн билигин Дьокуускай куоракка көһөн хаалла. Пока ол судмедэксперт специалист пока ол вакансията. Оттон ол судмедэксперт балыыһа үлэһитэ буолбатах. Кини бюро судебно-медицинской экспертизы диэн колонна учреждениелаах туспа туспа тэрилтэ буолар. Оччоҕуна конкретно бу хаһан тура биллибэт да? Отун оборудованиетын ылбыттар гына манна атын Барнаултан аҕалыахтарын наада. Транспортировката. Да, транспортировката буолар. Но хаҥа дьылга дылы барытын туттарыахпыт диэн мэктиэлииллэр, кэпсэтээбит. Диспансеризация туһунан ыйыппыттара. Хайдах быһыылаахтык сыл хас сыл буола-буола, хас саастарыттан диспансеризацияҕа уопсайынан хайдах көрдөрүөхтээхтэрий? Уопсайынан хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнүөхтээх. Именно быраас эрэ ыҥырдаҕына кэлээһин диэн буолбатах. Бэйэн бэйэн доруобуйаҕын бэйэҥ кыһалыннаххына доруобай чөл буолаҕын. 18 саастарыттан төннөн сааска дылы 2 сыл буола-буола обязательно диспансеризацияны ааһыахтаахпыт. Төрдүн ааскын кэнниттэн сыл аайы. Оттон учуокка турааччылар сылга иккитэ хайаан да кэлэн көрдөрүөхтээхтэр. Ити диспансеризация кэллэххинэ анкетирование ааһар. Первый этап диспансеризации анкетирование оҥоробут, хаан аналиһыгар холестерин, глюкозаны бэрэбиэркэлиир саахардаах сүрэхпитин түһэрэбит. Ол анкетирование түмүгүнэн группа здоровья талабыт. Ол ожирениелаах, саахарга предрасположеннай анализтарбытын мөлтөх буоллахпына биһи дальше да обследуйдуубут. Онтон үчүгэй туруктаах буоллаҕына биһиги эбии рекомендация биэрэбит. Ити дьэ диспансеризация обязательно флюорография Инньэ гынан дьоннор баһаалыста кэлэн көрдөрүнүн, бэйэҕит доруобуйаҕытын бэрэбиэркэлэнин, барыта буор босхо. Бу оҕуруу дойдуларга ити диспансеризацияны дьон барыта олох ынырыктаахай сыанаҕа харчыга бараллар. Киһи баар ити буор босхолутар кэлэн баһаалыста көрдөрүнүн, биһиги үөрүнэн эһини көрөбүт. Невролог оҕону неврологка көрдөрүү туһунан боппуруос киирбитэ. Ити нэдиэлэҕэ тоҕо аҕыйахта көрөрүй уонна олох хатаан записка уочаракка тиксибэппит ырбаҕай диэн. Александра Егоровна Коркина диэн невролог быраастаахпыт. Кини стационара эмиэ үлэлиир. Ыһытар балыыһа детское отделение нэһилиэччи уонна 0,5 ставкаҕа неврологтар. Кырдьык туохтар ити толуон аҕайаҕа кырдьык баар дьыала. Уонна самое главное эрдэттэн госуслуганан баһаалыста оһоруттаран сөп. Госуслугаҕа хас биирдии специалист барыта күнүнэн, чааһынан бэйэҕит сөптөөх туоххутун за неделю спокойно уһуктаран киириэххин сөп. Бу боростуойдук да телефоҥҥа киирдэхпитинэ үчүгэй бу туохтаахпыт бу курдук госуслуга диэн приложение баар. Бу приложениетыгар киирдибит. Киирдэхпитинэ бары бары көрөбүт курдук здоровье диэн туохтаах көрөҕүт быыһааччы здоровье диэн баар бу бу маны баттыбыт здоровье киирдэхпитинэ бу маны биһи дьоно пока билбэттэр ну бу бу телеграм-каналлары көрөр буоллахпытына бу запись к врачу диэн баар запись врачу баттыыбыт Баттаатахпытына уже сразу исписэлиискин талан начать буолар. Киирдибит оҕоҕун суруттарыаххын сөп, бэйэҕин суруттарыаххын сөп, атын да киһини суруттарыаххын Себя диэтибит. Киирдибит. Онно манна ханна прикреплениелаах сиргин бу, например, по специальности врача киирдим. Бырааскын талабыт. Бырааскын талабыт, аха. Врач терапевт участковый таллыбыт. Уонна таллахына ити ровно ГАИга ити куруттараан ол же курдук бу дататынан турар бу үһүс чыһылаах бу үчүгэй баатык бу быраастар бу барыта тахсан кэллилэр. Инне бэйэн учаастаккын Бу маннык арыйдыбыт, ону Уонна үһүс чыһыла бу чаһыытынан барыта полностью аһаҕас турар. Ону бэйэн баҕарбыт, талбыт чааскын туруорнаҕын. Бу наһаа үчүгэй удобнай программа буолар. Кими да ханна даҕаны туохтаабаккын, кэтэспэккин. Бу табаарыстарбар, кылааһынньыктарбар батын үчүгэй объясняйдаан кэпсээн биэрбитин наһаа да табыгастаах үчүгэй программа эбит диэн просто биһи дьоммут билбэт буоланнар Ер 14 диэн сайт баар, боростуойдук эттэххэ бу госуслуга через киириэххин сөп буолар. Өччөҕүнэ эһи телефонунан хайыы-хайыы эрийэ-эрийэ да буолбакка бу бэйэ талбыт бириэмэҕитигэр чааскыта кэлэҥҥи бырааска олох очередь олох киирэҕит. Туох диэн вопрос баар? Билигин оҕолорго вирус баар дииллэр. Туох вируһай уонна симптомнара хайдаҕый дии? Туох уопсайынан РВИ-быт кэлин нэдиэлэлэргэ элбээтэ. Эрдэ уопсайа ОРВИ-га 57 киһи ыалдьар буолла, билигин 200-тэн тахса киһи буолла ыалдьарыгар. Ол таһынан ковидпыт син биир баар. Нэдиэлэҕэ 7-80 киһи ыалдьар. Энтеровируснай инфекция диэн баар билигин. Бу Березка десантка эмиэ карантиҥҥа ыыппыттара. Ол вирустарбытын бастаан тумуу курдук киирэр этэ. Тумуу курдук киирэр, онтон кэлин сыып буолар. Истэрэ ыалдьар, хайыыр, оттон хайаан да бырааска кэлэн көрдөрүөххүт наада. Ити педиатрическай учаастакпытын кэҥэттибит, улаатыннардыбыт. Инньэ гынан олох проблема суох. Кэллигит эрэ булгуччу инбит приемҥа киирэҕит. Неотложка кабинет үлэлиир буолла. Оннатын баҕалаах уонна госуслуганы баһаалыста Ол неотложка кабинета диэн детскайга да? Детскайга. Взрослайга эмиэ баар. Взрослайга то скорай буолаҕа. О, поликлиникаҕа эмиэ кабинет неотложной помощи диэн фельдшердаахпыт. Скоропомощная кэллэххинэ, запись кэллэххинэ фельдшер хаайан да көрөр. Ыксаабыт киһи холобура онно тиийэр. Онно тиийэр. Записьтаммакка. Записьтаммакка хайалакка. Махтал. Уонна ити буолаары турар кэнсиэр туһунан өссө кыратык улууспут, улууспут олохтоохторун ыҥыраан да именно бу кимнээх онно ыллыылларый, туойалларый, үҥкүүлүүллэрий, туох туох баар буоларый Бу саҥа балыыһабыт киирэринэн Чурапчыбыт нэһилиэгэ 375-инэн сибээстээммит биһиги благотворительнай концерт нэһилиэнньэҕэ бу балыыһа үлэһиттэрэ тэрийэн эрэбит. Ол онно кыттыыны ылыахтара биһиэхэ сэсиэттии сытар Таатта талба талааннара, главнай быраастары бэйэтэ кэлиэҕэ уонна биһиэхэ номер туруохтаахтар эбии. Таатталар. Таатталар эбии кыттыһаллар бу благотворительнай кэнсиэргэ. Үчүгэй баҕайы рапорт диэн ырыа үҥкүү баата барыта бэйэбит үлэлии сылдьар быраастарбыт кыттыылаах кэнсиэрдэрэ буолуо. Ону таһынан эппитим курдук алта чаастан выставка хаалыныаха аллара этээһигэр киирээти кытары благотворительный ол консервирование диэн буоллун, тосолка диэн буоллун, бэйэ оҥорбут астара, барыанньалара барыта кус-хаас диэн бары атыылаппыт ол киирбит үп-харчы ити балыыһа бүтүнүгэр баар скверка үс тутуутугар бүүспүт основной харчыта бэйэбит үлэлиир дьоннор хомуйбуппут уонна спонсордар карбыппыт. Онтон мин этиэм этиттэн Чурапчы улууһун олохтоохторугар оттон туора турумаан кэлэн кэнсиэрбитин көрөн-истэн сэргээҥ, билиэппит сыаната үс эрэ мөһөөх. Уоннаттан мин махтаныам этэ биһиэхэ өр сылларга үлэлээбит быраастарбытыгар, сиэстэрбитигэр Медики Марыкчаан диэн сүрбэл группалаахтар, манна үлэлээбит дьоннор наһаа истиҥник Чурапчыны аһыныыллар. Онтон үс сүрэхтэриттэн харчы хомуйаннар бу лотерея лааханы кэнсиэрдисэр. Ол лотереяҕа бу куоракка олорор бэтэрээн үлэһиттэрбит суперприз туруорбуттара. 10 000. Ону киирбит билиэтинэн сүүйүөххүтүн сөп. Уоннаттан көрдөһүөм этэ бу благотворительнай ящик баар буолуоҕа. Ол ящикаттан ким төһөнү кыайарынан тэрилтэлэр, туохтарыттан кэлэн биһиэхэ көмөлөһүн. Биһиэттэн убаастыыр луохтуур сокуонньукпутун бүүс туруоҕа уонна биһиги улууспут 2 сылынан 125 сыла буолар. Балыыһабыт тэриллибитэ 105 сааһын Прокопий Нестерович Сокольников буолар. Ол онно юбилейдаах мероприятие эрдэттэн үчүгэй баҕайы сквергэ доска почета мемориал курдук оҥоруохпун баҕарабын. Ол онно оҥоробутугар проект оҥоробутугар хайыыбытыгар ол бу билигин киирбит хаччылтаны туһаныахпыт этэбит. Манна бу быһа биэриини көрөөччүлэрбит баҕа санааларын суруйаллар. Николай Сергеевич үлэҕэр-хамнаска ситиһиилэри баҕарабын, улууска медицина салаата сайда турдун. Диэн да махтал, наһаа үчүгэйдик кэпсиир диэн көрөөччүлэрбит этэллэр. Күндү улууспут олохтоохторо бу истибиккит курдук кэнсиэргэ үс мөһөөххө билиэт ылан киирэн бараҥҥыт 10 тыһыынчаны сүүйэн тахсыаххытын сөп. Онон бары көхтөөхтүк кэлэн кыттыахтара диэн эрэнэбит. Киирбит ыйытыыларга барытыгар Николай Сергеевич эппиэттээтэ. Барытыгар толору эппиэт истэн астыммыккыт буолуо диэн эрэнэбит уонна манан быһа биэриибитин түмүктүүбүт.